Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe emolweni. Namhlanje sizawufunda incwadi kaLuke wesine, ivesi ye-18. Umoya wenkosi uphezu kwam, ethe ngenxa yoko yandithambisela ukushumayela iindaba ezilungileyo. NguYesu lowo othethayo kumahlwempu. Indithume okwesibini ukuba ndiphilise abantliziyo zityumkileyo. 3, ndivakalise inkululeko kubathinjwa. 4, nokubuyiselwa kokubona kwabazimfama. Ndindulule abaqobekileyo bekhululekile. UYesu lowo othethayo. Verse 19, ndivakalise umnyaka owamkelekileyo wenkosi. Asemveni kukaJoji uba uthini. Uthi uYesu yana ndayizele apha is to preach the gospel to the poor. Impilo ze-poor zitshintshe, impilo zabantu abaphuwa bakufuna batshintshe. Wayesoloko bephuwa, akafuni uYesu sihlalise poor. To heal the broken hearted, inhliziyo zethu kwazibuhlungu Yesu uzele zona. To proclaim liberty to the captives, to set the captives free. That is why Jesus is ill to this earth. To recover the sight to the blind, our blind spiritually and physically. Yes. To liberty to the oppressed uzele yona uJesu Kristu. That's my favorite scripture. Esitshoyo esithi njena ngoku umuntu kufuneka xa sisilwa impi yemfazwe yomoya, spiritual warfare, kufuneka siye kuYesu. UYesu yona ndayizele ukuthi asisodwanga xa sihlasela. Bebeke xa ujongana naloo nto leyo ungathuli, ngoba ushiye nelizwi. Watsho wathi nje, I've given you authority and power over scorpions and snakes. Kutshilo kuncwadi kaLuka. UYesu Kristu. Wena ke ngoku xa uhlelwa zezo zinto ezo nje umane uphupha ukuthi nje uza kufa wena, okanye abantu bathi nje nawe besisethu sawube sowufile, kube ngathi ngapha sowufile, kufuneka uthethe ntoni? Uthathe ilizwi. My favorite scriptures xa uhamba kwi-spiritual warfare. Hleli nje abantu kanti wena bakujongele ukuthi uza kufa, kufuneka wenze njani? Stand up, awake. Indawo yokuqala utsho uthi nje no weapon formed against me will prosper. Akho sixhobo esilungiselelwe nesaphumelela. Uyaphi? Uyalwa njalo ngelizwi likaThixo. Uhleli kwizithembiso zakho. Okwesibini utsho bandithi bafuna ubathi wena uzofa. Uthi I shall not die but live and declare the works of the Lord. Psalm 118 verse 17. Okwesibini, you must know that you serve a God of vengeance. Psalm 94 verse 1. God of vengeance, avenge, show thyself. Moyana. Ungazusijike ngoku sihambe siya emagqirheni kanti uYesu yona ndayizeleyo ukuthi to set us free. Uzosincedisa kule ndlela yomoya emibi. Utsho futhi uthi nje no my hammer shall die in my place. Esther 7 verse 10. Because ngoku wena ngoku soyi-target yokuthi wambubulawa imimoya emdaka. uYesu ekhona, uzabephi uYesu Kristu? Xa ubambelele kwilizwi lakhe akho nto ezakwenza. Stand firm. Uthi I am the righteousness of God in Christ Jesus. That is 2 Corinthians 5 verse 21. Proclaim it. Declare, have those confessions. You stand with faith because ukuthi I am the righteousness of God in Christ Jesus. UYesu Kristu, the King, to set me free from any war, any. UYesu Kristu. Loo nto leyo utsho uthi njena, Lord Jesus, I rely on you, I trust you, I believe you, I'm standing on your word, and I know your word is powerful.
word is powerful. Ukhumbule ukuthi nje he created the whole world with his word. So elizwe leli alikwazi ukusebenza. To speak to the earth, let the earth swallow all my enemies in the name of Jesus Christ. You fight with the word of God, as elungezana, and you fight with prayer, you fight with praise. Nzokomeleza funeka womelele singadibani nawo sosithi njena hayi zandihlula nemimoya emibi. Uhlulwa yimimoya uThixo khona. Ungavumi mntana sekhaya, ungavumi. God bless you. Oh, shakarabasanda rabashara.